Bos muda. Namo bos muda. Kalau si Pak I, ya, Tamora. Kalau yang dukun anak Yaman, itu lewat di awak tu. Anak Yaman. Awak ada dah. Oh, terus kemarin kan? Yang mana? Cocok nampak ya, Bos. Dia balik lagi. Nah, itu, kalau ada bisnis, Pak, pembawaan ada memang. Iya, iya, Bang. Di mana, Bang? Di rumah lah, iya. Pasal alek patang tu menelpon. Tak percaya si Bang Rolet, Bang. Caliak lah. Iya, Bang. Terus. Bro. Iya. Terus punya kan, awaknya kan nang tabawa nomor dulu. Aku ini, wah. Ujang muatan kencang ambiak bungkus tu. Hah? Ujang. Kita nunggu. Iya. Malam. Sore lah. Sore dah lapeh-lapeh. Kau ndak bisa balik. Di siko, ya. Main dari tadi dah, apo tu, kata video. Kalau itu aja kalau tu kata dia kali tu. Ini yang ingin tengok. Ini tadi. Hah? Siko pas siko. Yang urang nan kanai kijang tu mah. Urang kanai ya jauh lah. Ini dari tadi pertama. Ada kali mau lucu ya. Iya, ya. Iya. Kamu juga awal. Hah? Ajo nyampe, dia turun, jadi turun aja. Iya, iya. Masa gaul ni mati dah, orang ndak ada, cuy. Dia mati dia dah. Tangguh lah, apo mah lah, baik. Barang banyak lo, koper duo, kotak tigo. Barang ayam. Burung, barang. Ndak talok dah, Bang, malawan tu lai, deh, tu. Awak osor, dikutuk ado jembrong anjiang. Yang di Palembang tu kan tak, tak. Tak sama dengan abang tu. Iya. Compare dengan abang tu. Masih kemarin kan bisa. Iya, putus tangan dia naik, ya. Kita balik lah, ya, awak. Iya, benar. Ha? Terima kasih, awak. Di kayu apa, ya? Dia betul, betul. Betul. Pangkalan Balai. Insyaallah. Masih Polres saya. Orang. Ini orang ini awak nurunkan di atas mobil ini. Siapa dah? Iya. Kenaikan. Gendong turun dari atas mobil di sini ya. Itu kesalahan Krisel. Dia kesalahan Krisel. Nggak nengok ke belakang. Makanya kawan kencang dengan saya. Udah lah, hantam. Mati keneknya. Aku geser dulu, Bang. Jalannya nggak bisa lagi. Ada paket, Bang. Hah? Ada paket? Apa paketnya? Tahu, tahu isi dah. Besok lo, kalau sesuatu isi, oh, jual. Foto orang, eh? Hah? Foto orang, eh? Foto orang, eh? Iya. Apa yang dibawa lah? Cuma lobak. Periksa dia. Lobak masih jauh lah. Mana ya? Di kotak tu, Bek. Laluan. Model lebaran. Iya. Hah? Model lebaran. Bareh kilo. Apa lah, ini kok lah. Hah? Hah? Bang Es. Bang ini, Bang. Menang buang lah. Makan lah, ya. Sampai pondok-pondok. Ada pondok-pondok aja. Wah, bisa mana nambah bonus di rumah. Melayu. Melayu. Ya. Ini orang situ. Hah? Ini orang situ. Orang asli, orang asli dah, eh? Awak tinggal di mana? Salo. Salo. Baca. Oh. Ini lah situ. Patah. Indak. Indak. Itu kado, kalau kado rumah, dah soal rumah, siko. Hah? Bang, rumah dah bayar leh, lagi siko leh. Iya, lagi. Lagi siko leh. Jangan leh, Bang. Kan ada tukang pukul tangan dah. Iya. Oh, gitu. Yang pondok tu. Hah? Pegang apo jawi tu? Ah, iya. Nah, apa? Bang S. Bang S. Baik, kawan. Terus, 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 terus. Kakak, kakak duluan, Kak. Kakak duluan ya. Duluan, Kak. Dah, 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 bacin, Don. Pegang lah, pegang. Eh, pakai pegang, pegang, pegang. Bacin, Don. Hah? Tahu lo, iyo lo, aja. Tahu lo. Tahu lo. Tak tahu tu nian lah. Lawan tahu dah, lawan tahu dah. Ndak tahu tu lah, no. Lihat jadi iyo, no. Nian, yo. Kalau nak ngenek kan nian, yo, yo. Ngenek dulu, no. Asik. Ayam pas tu. Nan, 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 Ayo, jom. Makan dah lihat, jom. Iyo.